E dia aki mi kier participa pa e pueblo di Aruba por ta na altura di un momento special cu nos como iglesia ta celebrando. E momento special aki ta cu nos ta celebrando 800 aña di e tradicion di pesebre. E pesebre cu ta forma parti di nos cultura di pa celebra Pasco di nacimento, ta un momento particular, pasobra ta e momento cu ta mustra e nificacion berdadero di e tempo aki. Tempo pa nos por biba e bunitesa di Jesus cu ta nace y renace den nos dia pa dia, momento pa momento. Particularmente nos como IKDA a crea un proyecto pa celebra e 800 aña di e pesebre. E proyecto aki ta "Bo Curason Ta Bo Pesebre". Bo curason por ta e pesebre unda Jesus por nace y renace. Pa nos celebra e proyecto aki, nos a dicidi pa traha dos actividad. E prome actividad mas grandi ta un concurso den tur scol catolico, unda nos a pidi y nos a invita pa nos muchanan, pa nos maestronan, pa cada oficina di scol tambe participa den e concurso, unda tin diferente categoria, pero particularmente di tur categoria mi ta hala atencion riba e categoria di pesebre di material recicla. Pasobra manera boso por ripara den ultimo actividad, nos ta dunando hopi importancia na tur loke ta significa reciclahe den nos isla. Pasobra si nos kier crea un sociedad nobo cu ta aprovecha miho tur e material, nos mester cuminsa cu e generacion nobo pa crea un cultura di reciclahe. Pero no, pa nos por cubri gastonan di concurso, pa cubri otro gastonan tambe di nos instituto, nos ta bin cu un di dos actividad, y e di dos actividad ta un rifa, unda e premio ta un pesebre. Ta un detaye pasobra nos kier cu nos isla por recupera, por conserva e tradicion di traha pesebre den nos cas. Tin hende cu ta bisa: "Pero no, mi no tin hopi lugar pa traha un pesebre, mi no tin placa pa un pesebre". Cu nos muchanan nos kier purba pa cu un detaye di un pesebre, o si nos tin hopi placa pa tin e miho pesebre, bon. Pero loke ta importante ta un signo, aunke sea chikito, cu nos por pone, cu nos por traha. Nos muchanan ta participa, cada scol ta traha su pesebre, nos ta bay duna materialnan pa nan por tuma imagen. Un ehempel ta e material aki, unda nan por usa pa traha e pesebre y nan ta comunica cu nos, ta cuminsa participa y e dia 15 di december nos tin dos actividad. Nos ta elegi e ganador di e concurso, pero na mesun tempo nos ta elegi e ganador di e rifa. E 15 di december na Centro Pastoral na Santa Cruz, nos tin, esaki ta otro material pa muchanan mas chikito. Y na Centro Pastoral nos tin e actividad aki di rifa y e concurso 15 di december, 4 atardi. Bo ta invita pa acompaña nos tambe via nos Facebook, nos pagina di Facebook, unda por haya tambe tur informacion.